Imong anak ay basag diha. Para managko ha. Video timing ha. Lagi mo tubag ron Ming, labti ka na ko ilong Ming. Ming, maligo sa kuming ha. Miming. Ay, si Mia naman. Oh. Mia. Alam naman, ay, sus, naman paglalambing naman yan. Ay. Paparegon ba na? Ay, sus naman, ay, sus. Kalambing naman anak kong langgaw. Eh, paregon na. Kalambing, oh. Tutyag tarong imong nga anak ha. Alo, sige lambing, ala lambing yo, alpaka.